Inggih punika pamilet sané ngamolihang nomor undi 51. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 52, yéning sampun sayaga durusang medal. Om Swastiastu. Mimih, ruptog bayun tiang, Puk, nyingak kéné anak ramé ajak liu. Aduh, semeton titiang sareng sami sampun jegég bagus. Punika taler déwan juri titiang sampun bagus-bagus, senyumnya manis. Sané mangkin titiang jagi masatua, kayun mirengang? Kayun. Inggih, yéning kayun, mangkin titiang jagi masatua sané mamurda Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Ada katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih buka cara adané. Ia sugih pesan, tusing kuangan arta brana. Sakéwala bikasné jelék, lobak, iri ati, tur sai jahil tekén timpal-timpalné. Nah, yén I Mén Tiwas kéto masih buka cara adané. Ia tiwas pisan. Kadi rasa umahné maraab langit. Nyakan dogén sabilang wai ia ngangsa-ngangsa. Sakéwala bikasné melah. Ia bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ia jemet pesan magaé. Sabilang wai ia ka tengah alasé ngalih saang tur paku. Saang lan paku ento adep lantas ka peken, apang ada anggona meli baas. Nah, kacritayang mangkin, I Mén Tiwas lakar ngidih api ka umahné I Mén Sugih. Neked di umahné I Mén Sugih, kauk-kauk lantas I Mén Tiwas. "Mbok, Mbok, Mbok Mén Sugih." Ningeh anak kauk-kauk ngéngalang lantas I Mén Sugih pesu. "Nénten malu, nyén ya to semengan suba ka umah icangé?" "Yé, Nyai Tiwas, kenang ngudiang Nyai semengan ka umah icangé?" Masaut lantas I Mén Tiwas. "Kéné, kéné, Mbok, tiang lakar nyakan, Mbok, sakéwala tiang sing ngelah api. Baang ja tiang ngidih api, Mbok, pang nyidang tiang nyakan." Masaut lantas I Mén Sugih. "Kénkén, Nyai lagi ngidih api kéto, jeneng Nyai ya. Eh, Tiwas, nyak Nyai ngalihin icang kuta, yén Nyai nyak, upahang ja api tur baas acrongcong." Ningeh munyiné I Mén Sugih kéto, nyak lantas I Mén Tiwas ngalihin I Mén Sugih kuta. Kanti suba nyaluk tengai, mara lantas I Mén Tiwas suud ngalihin I Mén Sugih kuta. Ditu lantas ia upahanga api tur baas acrongcong. Ngéngalang lantas I Mén Tiwas mulihné, neked jumahné jakan lantas baas ento. Di jumahné, I Mén Sugih buin ia masiksikan. Bakatanga lantas kutu buin aukud. Ditu pedih sajan basangné I Mén Sugih. Ngéngalang lantas ia ngalih I Mén Tiwas mulihné. Neked jumahné I Mén Tiwas kauk-kauk lantas ia I Mén Sugih. "Tiwas, Tiwas, suang baang Nyai nah, Tiwas." Ningeh anak kauk-kauk, ngéngalang lantas I Mén Tiwas pesu. "Mangkin-mangkin dumun nyén?" "Yéh, Mbok Mén Sugih, anak kénkén Mbok adi ka umah tiangé?" Masaut lantas I Mén Sugih, I Mén Sugih bangos. "Eh, Tiwas, né icang masiksikan busan jumah bakat icang kutu buin aukud. Ané jani, baas ané baang icang busan to lakar tagih icang buin." Masaut lantas I Mén Tiwas. "Mimih, Mbok Mén Sugih, baas ané baang Mbok busan to nak suba jakan tiang, Mbok. Bin kesepan dogén lakar lebeng. Saut masih buin I Mén Sugih. Nah, diapin ja mangkin lebeng, lakar tagih icang mapasindik. Ngénggalang lantas I Mén Sugih ka paoné Mén Tiwas. Jemak lantas baasné mangkin lebeng. Hantek kakukus anak juang. Sing masih engsap nagih apin. Kéto nyinjainé I Mén Sugih. Ditu lantas I Mén Tiwas bengong mapangenan, ngenehang ajur idupné buka kéto. Gelisang sato mangkin, sedek dinané buin I Mén Tiwas ka umahné I Mén Sugih. Neked di natahné I Mén Sugih, malunan lantas ia takonina tekén I Mén Sugih. Eh, Tiwas, nyak nyai nebuk padin icangé, yén nyai nyak upahang ja baas duang crongcong. Ningeh munyiné I Mén Sugih kéto, nyak lantas I Mén Tiwas nebuk padin I Mén Sugih. Kanti suba nyaluk ka sangga, mara lantas I Mén Tiwas suud nebuk padin I Mén Sugih. Ditu lantas ia upahanga baas duang crongcong. Ngénggalang lantas I Mén Tiwas mulih. Neked jumahné jakan lantas baas ento. Di jumahné, I Mén Sugih buin ia ngindang baas. Sékség lantas baasné. Bakatanga lantas latah bin dadua. Pedih sajan basangné I Mén Sugih. Ngénggalang lantas ia ngalih I Mén Tiwas mulih. Neked jumahné I Mén Tiwas, kauk-kauk lantas I Mén Sugih. Tiwas! Tiwas! Pesu iban nyainé, Tiwas! Kija sih Tiwas ketoné. Ningeh anak kauk-kauk ngénggalang lantas I Mén Tiwas pesu. Yéh, Mbok Mén Sugih, anak kénkén Mbok adi buin ka umah tiangé? Saut lantas I Mén Sugih brengas. Aduh, ajan nyai Tiwas, ah. Nyai cang busan ngindang baas icang di umah bakat icang latah bin dadua. Ané jani baas ané baang icang busan to lakar tagih cang buin. Saut lantas I Mén Tiwas. Mimi, mimi Mbok Mén Sugih. Baas ané baang Mbok busan to nak suba jakan tiang, Mbok. Bin kesepan dogén lakar lebeng. Saut masih buin I Mén Sugih. Nah, diapin ja mangkin lebeng, lakar tagih cang mapasindik. Ngénggalang lantas I Mén Sugih ka paoné I Mén Tiwas. Jemak lantas baasné mangkin lebeng. Ané jani hantek kapayuk anak juang. Buung lantas I Mén Tiwas madaar ngajak pianak-pianakné. Gelisang sato mangkin, buin maniné, I Mén Tiwas ka tengah alas, lantas ia ngalih saang tur paku. Ditu lantas ia negak, ngeling tur makangen. Apa saja Manumati dadi jadma buka kéné. Uduh, Ratu Sang Hyang Widhi Wasa. Dados kadi asapuniki, Ratu mapaica. Setata titiang ngamangguhang kasangsaran, Ratu. Sedekan I Mén Tiwas ngeling tur makangen, ada lantas Sang Kidang teka tur mamunyi. Kéné koné munyiné. Enyén ento ditu krasak-krosok? Makesiab lantas I Mén Tiwas. Mara dengokina saget ada Sang Kidang ané bisa ngomong. Masaut lantas I Mén Tiwas. Tiang, tiang Mén Tiwas nika Jero Kidang. Lantas buin Sang Kidang. Eh, Nyai Tiwas, anak ngudiang Nyai ditu ngeling tur misi makangen? Masaut lantas I Mén Tiwas. Tiang, tiang mriki ngereh saang tur paku nika Jero Kidang. Saang lan paku niki lakar adep tiang, pang nyidang tiang meli baas. Mamunyi lantas buin Sang Kidang. Eh, Nyai Tiwas, nyak Nyai nyeluk jit nirané. Yén Nyai nyak ditu, Nyai lakar maan paban nirané. Ningeh munyin Sang Kidang kéto, nyak lantas I Mén Tiwas nyeluk jitné Sang Kidang. Sakéwala kenehné jejeh. Ngidem lantas ia nyeluk jitné Sang Kidang. Mara pesuang limané, makesiab ia. Limané liu misi emas tur selaga. Ditu kendel pesan kenehné I Mén Tiwas. Mara ia lakar matur suksema tekén Sang Kidang, saget ilang Sang Kidang ento. Ditu lantas ngénggalang I Mén Tiwas mulihné. Neked jumahné, ka pandé lantas ia ngajak pianak-pianakné. Ditu lantas ia ngaé kalung, ngaé gelang, tur ngaé bungkung. Buin maniné, ka peken lantas I Mén Tiwas ngajak pianak-pianakné. Ditu lantas ia tepukina tekén I Mén Sugih. Ngon lantas I Mén Sugih menék tuun, nyingakin I Mén Tiwas ngajak pianak-pianakné liu nganggo emas tur selaga. Matakon lantas I Mén Sugih. "Eh, Tiwas, dija Nyai maan emas-emasan liu pesan? Pasti Nyai ngemaling, nah, ngemaling Nyai, né." Masaut lantas ia I Mén Tiwas. "Ndén-ndén malu, Mbok, né. Tiang sing ja ngemaling, Mbok. Kéné, kéné, Mbok. Dugas ibi, Mbok, tiang ka tengah alasé ngalih santur paku. Ditu lantas tiang nepukin ada Sang Kidang bisa ngomong. Orin lantas tiang nyeluk jitné, Mbok. Mara pesuang tiang liman tiang, Mbok, makesiab tiang, liman tiang liu misi emas tur selaga." Masaut lantas I Mén Sugih. "Oh, kéto. Nah, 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 nah. Men kéto icang ka mulih malu, nah." Buin maniné, milu lantas I Mén Sugih ka tengah alasé. Ditu lantas ia nyaru-nyaru dadi anak tiwas. Nganggo baju préméng, ngaba ia penarak tetelu gedé-gedé. Di kenehné ia marasa, ia lakar maan emas tur selaga liu pesan. Gelis satua mangkin, I Mén Sugih suba neked di tengah alasé. Ditu lantas ia nyaru-nyaru dadi anak tiwas. Krasak, krosok, ngalih-ngalih saang tur paku. Ada lantas Sang Kidang teka tur mamunyi. "Enyén ento ditu krasak-krosok?" Masaut lantas ia I Mén Sugih. "Tiang, tiang Mén Tiwas nika Jero Kidang." Mamunyi lantas buin Sang Kidang. "Eh, Nyai Tiwas, anak ngudiang Nyai ditu?" Masaut lantas I Mén Sugih. "Tiang, tiang mriki ngalih santur paku, Jero Kidang. Uli puan tiang pun sing nyidang ngajeng." Kondén I Mén Sugih orin nyeluk jitné Sang Kidang, jeg saget suba seluk jitné. Ditu lantas Sang Kidang ngijemang jit. Érét lantas I Mén Sugih aba kebet-bet tur aba kadui-dui. Ditu lantas I Mén Sugih ngeling katulung-tulung. Gelis satua mangkin, I Mén Sugih suba ia aba ka tengah pangkung. Ditu lantas ia mara lebang tekén Sang Kidang. Kelah awakné I Mén Sugih babak belur, megaang lantas ia mulih. Buin mani, makelo lantas I Mén Sugih gelem, tur makelo lantas ia tusing nyidang bangun. Kéto suba upah anak loba tur iri ati tekén anak ané tiwas. Inggih semeton titiang sareng sami, yéning cutetang titiang satuan titiang iwau sakadi asapuniki. Kaping siki, iraga sareng sami tan patut nulad parilaksananipun I Mén Sugih. Kaping kalih, iraga sareng sami sapatutnyané mapitulung tekén anak ané tiwas. Yéning ring kecapin sastra kabaos gumawis sukaning wong lén. Badung Mangupura ngabas bet ka petang, kirang langkung titiang nunas sinampura, duaning tambet titiang kalintang. Puputang titiang antuk ngucarang parama santi. Om Santi, Santi.